Kargonuz geldi efendim. Geliyorum tamam. İşte sonunda geldi. Bütün paramı buna yatırdım ben. İşte zaman makinem geldi. Fişini takacağım ve bana geleceği gösterecek. Oo, hadi göster, geleceği göster bana. Niye göstermiyor hala? Bu sadece süs eşyasıymış. Bütün param da gitti. İkinci el eşya pazarında daha fazla paraya satarım ben bunu. Aha, hem ucuz alıyorum hem de kullanışlı oluyor. Bakayım. Bilgisayar çipi. Bilgisayarım bozulursa kullanabilirim, aklımda bulunsun. İşte geldi abiler ablalar. Geldi. Zaman makinesi. Geleceği görmek istemez misiniz? Ne? Zaman makinesi mi? Geleceği mi göreceğim? İlginizi çekeceğini biliyordum. Kim görmek istemez ki geleceğini? Tabii ki isterim. Tabii ki. Ama bunun bir bedeli var. Evet. Ne kadar? Çok para, çok. Senin teklifin ne bakalım? 10 lira veririm. Ne? Buradaki hurdalarla mı karıştırdın sen bunu? Geleceği göreceksin diyorum, 10 lira diyorsun bana. Görmek istiyorsan 1000 vereceksin, 1000. Çok para ama sonuçta geleceği göreceğim. Bence buna değer. Buyurun. Mükemmel bir ürün aldın. Tebrik ederim seni. Şapşik. Evet, harika bir ürün aldım. Umarım ikinci el eşya pazarında araba lastiğini bulabilirim. Bubbles, burada mısın? Merhaba. Alper, az önce geleceği gösteren bir makine aldım. Zaman makinesi mi aldın? Yapma Bubbles. Ben bilim dergilerini sürekli takip ediyorum. Böyle bir şeyin birinci eli yok ki ikinci ele düşsün. Ya olur mu öyle şey? Gel bakalım. Mesela kendinle ilgili neyi görmek istersin? Buraya neden geldiğini küreye soracağım ve sana göstereceğim. Göster bakalım küre. Birazdan ne alacağım? Göstermiyor. Tabii göstermez. Bubbles, böyle bir şey mümkün değil çünkü. Çok para verdim ben ama. Neyse, kalan işleri tamamlayayım. Artık param var. Projeleri bitirebilirim. Bakalım şunun moleküllerine. Bu mikroskop da bozuldu artık. Şunun ikinci elini falan bulayım ya. Ben bunu da birisine satarım. İşte böyle Alper, Romeo aldı bütün paramı. Romeo mu aldı? Ne yapabiliriz ki? Evet, o bu pazara çok sık uğruyor. Beklememiz lazım ve ayrıca... Tamam. Mikroskop. Sahibinden hiç kullanılmamış. En az 5000 tane projede kullandım. Mikroskop. Ne? Bubbles, büyük ikramiye sana mı çıkıyor? Maldivler'de ev sahibi olacağım.
Bubbles, bu küreyi iyi ki aldın. Bu küre inanılmaz bir küre. Ne oluyor ya? O çalışmıyordu bir kere. Aa. Hey gençler! Romeo baksana. Bu küreyi iyi ki almışız. Gelecekle ilgili her şeyimi gösteriyor. Baksana. Maldivler'de ev almışım. Ne evi be? Orada hiçbir şey yok. Aa, gözlükler mi bozuldu benim yoksa? Aa, sattım canım makineyi. Aa, geleceği gösteren makineyi mi sattım ben sana yani? Satmışsın bir kere Romeo. Bubbles, söylesene bana, bunu kaça satarsın? Ya ben 1000 liraya aldım da 1500'e satarım. Nasılsa ben de baktım geleceğime. Bubbles kardeş, sana 2000 veririm, bana sat. 2000 lira benim için çok yüksek bir rakam Romeo. Küre senin, artık yapacak bir şey yok. Zaten ben geleceğimi gördüm. Görüşürüz. Senindir Romeo. Parayı böyle bıraktım kardeş, alırsın sen. Şu gözlükleri değiştireyim de geleceğime bakayım ben ha. Plan işe yaradı Alper. Ama burada fazla para var. Sen 1000 liranı al, ben 1000 lirayı buradan alıyorum. Bundan sonra da dikkatli ol. Bunu sahibine vereceğiz. Tamam, dikkatli olacağım. Göstermiyor işte. Bir tek bende çalışmıyor bu makina. Göstersene. Çok para verdim ben sana. Ah Romeo, ah. Böyle şeyler yapmana hiç gerek yok. Bu makine zamanı ve geleceği göstermiyor. Sen şu verdiğin 1000 lirayı al. Ne 1000 lirası, 2000 verdim ben. O 1000 lira, bunu Bubbles'a sattığın para. Bu para senin, geri kalan da Bubbles'ın. Bir daha böyle şeylere kalkışma Romeo. Sen geleceğe bakmaya devam et. Görüşürüz. Ne? Neyse, delikanlı çocuklarmış, paramı geri getirdiler en azından. Bir daha böyle şeylerle işim olmaz.